Alamak, mobilnya besar banget Upin. Subscribe. Yalah, namanya juga mobil monster, Ipin. Pasti besar lah. Wah, hebat Upin, kamu punya mobil monster. Ayolah, kita coba main-main lah Upin sekejap. Ayolah, kalau kamu main, ayo ikut aku. Naik mobil monster, Ipin. Wah, besar banget Upin. Keren banget kamu punya mobil ini Upin. Yalah, harus macam itulah. Upin, ada terawetnya enggak? Ya ada lah. Kalau mobil saya pasti ada teloletnya lah, Ipin. Coba dong bunyiin lah, aku mau dengar Upin. Kejap lah, kita cari tempat dulu. Kita cari tempat parkir dulu. Nanti kita telolet lah, Ipin. Nah, di sini aja kita main teloletnya. Ipin, jangan gitulah. Itu polisi, jangan kau tembak lah. Jangan kau cari gara-gara di sini. Nanti kita dikejar. Walah, namanya juga anak-anak main-main sama polisi. Cepatlah bunyiin. Oke lah, denger ya. Wah, keren banget nih. Aku boleh boleh apa, Ipin? Ya, aku boleh pinjam enggak? Janganlah, kamu kan gak bisa bawa mobil, Ipin. Alamak najisnya. Yalah, namanya juga mau belajar lah Upin. Kau mau pinjamkan tak? Tak, aku takut nanti kenapa-napa nih. Gimana kalau nabrak mobil orang? Kan kasihan. Yalah, tak apa lah Upin, kejap lah, aku mau coba. Ya janganlah. Nih ada 2 truk oleng nih. Ini punya aku juga nih, Ipin. Hai Ipin, Apa Upin? ini punya aku juga nih, truk oleng. Aku punya 2 nih, satu lagi ini. Ini mobil yang kedua. Ada Esan. Esan. Aduh, kamu kenapa, Ipin? Aku lagi sakit nih Upin, aku batuk. Kalau batuk ya diamlah di rumah, jangan main-main, nanti kamu tambah sakit, Ipin. Esan, kamu mau kemana? Aku mau jajan es krim Upin. Hah? Bagilah, aku mau es krim juga lah, Esan. Gak mau ah, aku mau beli 2 nih sama Dadi. Awas dong, minggir lah Upin. Hah, ada Ipin. Awas lah, cepatlah, kalian pergilah, jangan ikut aku lah. Aku mau beli es krim nih. Ya, kamu gimana sih? Kamu pelit banget sih, Esan. Alamak najisnya. Ayolah, Ipin, kita pergilah. Esan pelit banget, gak mau bagi es krim ke kita. Ipin, kamu kenapa? Aku ini berat banget nih. Ambil dus mie goreng nih. Ini punya siapa sih, berantakan banget di sini. Ini sampah apa bukan ya? Ya tak tahu lah, ini mungkin punya orang nih yang mau ke pasar nih, banyak dus mie goreng. Ipin, jangan gitulah, kasihan polisi, jangan kau tembak-tembak lah. Macam mana kok ini? Jangan cari gara-gara lah, Ipin. Aduh.
Ipin, Ipin. Aduh, Ipin. Aduh, Ipin, Ipin. Aduh, Ipin malah pingsan nih. Aduh, macam mana nih? Aduh. Aku kabur aja, teman-teman. Ada polisi nih di sini. Aduh, aduh. Macam mana nih Ipin ditabrak sama bus ini nih, teman-teman? Aduh, gimana kalau opa marah ya? Ipin pingsan nih. Aku mau bawa balik bis ini. Aku simpan nih buat koleksi di rumah nih. Jadi aku punya banyak mobil nih. Sayangnya Ipin malah pingsan nih, teman-teman. Gimana ya? Aku bingung nih mau parkir di mana ya, teman-teman. Aku simpan di sini aja. Wow, bagus banget ini bisnya, bis PO Haryanto. Ada teloletnya enggak ya? Bagus juga nih. Aku suka banget nih bus ini. Waduh, keren banget nih. Ada tulisannya Golden Boy, mantap. Wih, besar sekali nih bus ini. Panjang banget nih, bus PO Haryanto namanya, teman-teman. Ini coba kalian baca nih. Bus PO Haryanto milik Upin dan Ipin. Hahaha. Ada Piji nih. Piji. Ayo. Piji, mana Piji? Piji, kamu mau ikut sama aku, Piji? Enggak, aku mau balik nih. Udah sore nih, Upin. Keburu malam nih. Yalah, tak apalah, ikutlah bentar sama aku. Enggak, ini udah sore lah, Upin. Yalah, kalau gitu kita sendiri aja lah. Kalau kamu gak mau ikut, aku mau balik juga. Aku mau simpan truk ini ke gunung. Aku mau simpan ini ke atas gunung nih. Halo teman-teman, sampai di sini dulu ya. Upin mau balik lagi ke rumah nih. Mau mandi dulu nih teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.